Ортос салғағы алысығылар шөхірт пенже, аныңар өзшеткін төлге піліс першеткін өгірітшілер, алдағы школада алайба ғорадағы школада болсын, бірде басқызы шоғыл, бірай өгірінжелеріні шөртостың науыңдайларына көніктіріп, түзімнігі тоғын парарғы күстіншелер. Республика жа андығы шалтырымы шедігілерге шедіп, басқаларына көздім болып, тоғын паршатқан школалар ас неместер. Базы бір андағы шықсы шейдігілерге шейдіп, шері бізді сабылап шыққан школыларының күрсінің ер, бүнгі көзде бізді шоқа парар біз. Біздің районда көп шықсы школы бар. Олардың аразында шалтырама школылар бар. Но ерті артық едеді оқыншы бізді болбасы біз оқ. Әтістөбінді бас өрбейін оқшы біз. Немі, мен шоқ тегіз ақтышым, бұл 2014 жылда Ол 16 баланың аразында 9 бала кірбалғанар пүйск үгірәдігілік заведенияларын зарылды. 15 жылда тосқан балаларынан песілі қыз жақ тосқан. Саңай қыстар, пес қыз жақтан чақсы класс болған. 4 бала біразы дек пүйск үгірәдігілік заведенияларын запарлып сұқанар қырысын арысты. Сибирский федеральный университет, математика, информатика факультеті, Хакасский технический институт, строительный факультет позох. Ну, этих бюджетных мест про тюркских закрывала. Пришли Томский государственный университет, прикладная математика вроде Чебадая Ульяна Паза, Пергазжах Акасского государственного университета, инженер эколог Акарбалган. А пер опекаемая Хазжах Кельган, Усташты там, Пискласха, и Алтгласха Гельдешхол, Улгазжах Матап Тимнеп, Кырбылған Ағбандағы медицинский колледж сара. Анда кірігам сетік бейді. Қайдағыдар күстігі қиға колледж. Өгірін мәршелер ол баларанды. Асқы Саймандағы Катанов Алдағы ортымық школы зар Лариса Герасимовна Барашкова Ағбандағы өгірічелер институты Тосқын Сонан 1984 жылда тоғынырға келген. Ол олыңай математика өгірічізі болып бастан. Аның аны завучға тұрғызғанар, 2003 жылдың басте ол школының директоры болша. Сағыманың қолында шибіргі үгірічі істінші оларының санындалар, істініс ветеранары пазай дөк, шит үгірічілер қозылшалар. Істің программа развития школы болған 16 жылға жетірі школы социокультурный центр селады. По 15 жылда декабрыда тосқап сапсаны. По олығы үлігін ештіргі сал жылар болған. Базы 2016 жылдан сығар, 2011 жылға шетірі Хатабох на программа алғыпсыз. Ол программаны едік артысы алғыпсыз. Кішігал, немедір ол школы социокультурный центр села, ол хады тоқчы, алдағы клуб, бастың базамында коллективный фермерский хозяйство пар Алена Зимина. Анан хады тоқчы спазы, Асқыз шағынызы, Асқыздан детский юношеский спортивный школа, анда тренер бөлші күрестан Барашков Петр Николаевич. Вот пұжыл хадеді көмес ашырғастығарық. Аның результаттары шақсы спортивный зал шоқ бұл пар, оларды хаде орысынақ сақрашат болғылып сұқынар. Ол анында тастабен едек балаларды шалықшы зал бен анаңындары күреске өгірет барша. Нинжен же балы жаханың көп олық жүрші. Ол балыларды, амул хады әлчүрбен болзы олар тасқары бар шықтар. Кем білтір неме айтсылы шықтар, ямығы сарлықтар. Базы школа искусств бар, біздің школадан көп балы жүрші андары өгірі. Музыкадан базы, хоз, дергі өгірін өгірі шүршелер базы, тәлбіктіні базы неме бар асқысты центр детский дом творчества. Анда Валентина Алексеевна Кижекова тоже. Узарин отпер специалист тоже. Чебадаев Андрей Михайлович. Ну, это же много шахсы тоже паршелар. Вот, аның үшін ол андық программа развития школы артызағы сақтысылғыз. Бастағы кластың түрт класқа шеттірі. Бизінде базалтынжы кластырды. Федеральный государственный образовательный стандарт тарбашы. Ол прай Россияда. Біз седек, халбин, Хада халы паршепс. Анағандар барзы олыңай программа. Шетті кластан 9 класқа шетірея. А вот 10-11 класта, пүл 10 класта олыңай оқ программа.
А он прогласта физико-математический профиль баршивстан. А пюлькюренер ходит туда взорлар тохс класстах балалар. Шахсо тут взорлар тюртписке ул профиль дарсалар. Пара образовательная программа пара еще адаптирована общеобразовательная программа пар. Андах балажахтар пистан шитывала. Ул программа на югринчилерлар. Андах зих скилкан мина кокушникова Лилиана у хыхшыгы зихас, магат хыхши. Уда кельпарши, кельзи, палар кельзи, олмек еще полси. Хады югурчин палар на хадух ахл кельши. Кешичек тумысы манда югурчин перекласты. Уладна тоже ахл еще кюс перши хадых книгаларга. Ол хызяга тумызына. Тумызы книга алып хыгыр край. Бреды кельп шофта перши номен анангаранды басышыл книгенды. Тыгы жыл икі бала тоз болганар, ол балларданың бұлар жып озып сүрп, шоқтас кирсалшы спербалыны, бейзе кирсалы спербайын, спербалызын таштып сарылдырап. Шоқтерға керек шеті күрічелеріна технологияларынан алғым тозоланып, азық уроктар беріп, аймақ мероприятиялар ертіріп, тіспеністен паршалар, шақсы шедігілерге шедірге харасшалар. Пүйін кежегі шелі тоғынырға келіспенже, прай алзығылар үгірічі күзінің пүйін күнге келістіра методикалары хостыра еділшелер. Анан арполғына үгірічі ол кереке нандырғылы хайша шаяшы тоғынырға харасша. Устық жеда тұзында хабыс берірге күстінші. Олғанларға на технологиялар сағым құтысты бұрай. Оларға керек компьютерлер көмес. Амғы интерактивный доска әке бар біздің. Наш қолады патшым қастырды бұлар интерактивный доска. Тұзуанчылар, ұрочылар, история урогында, пистознания, литература урогында. Матып тұзуанчылар, таблица на да, амғы тұсты мұның алында таблицалар болжан жаң. Бұл бірде керек шоғы. Кино урокта можна көр болыға. Олық таблицаларды, историяны көр болыға шарапшы. Оға тұзуланстығы не ол шақсы не намыз тұтар. Алар пірде мұндығы успешны бұл басықтар. Ол технологияларды күйін күтіра керек аларды. Но түзімне. Шидегілерге шидегі мұндық критерий керек. Күз үгренжілік үгірекшілер прайзы. Кемнің бұлбан, үгірендерге күстем, үгіренгілі болғанлар. Кемді кенжі немі үгірендерге ақыл болғанлар. Андық үгірекшілер бар. Мұға келген Марина Николаевна Тарбастай, ұлпыстан выпускница, педагогический колледж тосқан. Бүл бастағысын жабыға келген ол таланты үгірекші қиғажық. Мұндық сезімдеп сұраныш ол қиғажық үгірекші болар. Раньше в ХГУ поставил курс логопед-дефектолога. Позже пришел Асхстан Кайбара Виктор Владимирович, он икінші класстан врачы болшы, он халыға сақшы, көңіліне кірші, мұнда тоғынырға. Лариса Герасимовнаны бүгінгі күнді спорған ұстық жетергі шәрер. Ол позаның пай опыданан хажанда темді өлезірге. Аға қозы терің пілісті үгірічі, үгірінжілеріне шақсы пілістер перші. Науыңдайларының тұзоланып, уроктарыны пірсі-пірсіне түйінемес ертірші. Аның уроктарына үгірінжілер қынып жүршелер. Лариса Герасимовнаның үгірінжілері аймақ сенді ерчеткен олимпиадаларда, конференцияларда ұда аралысшалар. Шақсы шейдігілерге шейдіп, сыйықтық орынырға тұрысшалар. Үгірінші болғана палының алынша тоғынша, школыны тосшытқан ол қыстар қасына экзаменерін маңнаныстық тұтшалар. Анан аймақ басқа заведенелерзер кіріп алшалар. Ағбандағы ХГУ-зар, ХТИ-зар, Новосибирск, Томск, Қызылжар, Москва, ананда басқа шерлерді үгіріншелер. Россияның қайдағда вуздарынзар кіріп үгірінергі оңдайлары бар. Туду ақшанаңны пылпыршы. Олуғы семьяларды қайда көп ала, ол болар вуздарын үгіршілер, социальный стипендия болшылар. Базы пестерке үгірін, шақсы стипендиялшылар ол бірінші тұрғын үшін. Хадиді мұндағы балалар түші немі оларға параға пүйсік заведенияға обязательно сақтшылар түші. Мен түшім амғы профориентация ішті ғоқ керек қиға, рабочий профессиялар керек ғоқ фет тоғыз классында парызы, бей колледж тарзар кірігі шарапшы. Апре балалар олар қостарын пүйсік сақтшылар, аның үшін пүйсік бөгіренжалығы епсе. Шарир ба, пабулар ба тоғыз. Узарина, тух сапрошивис, пусть программа, дамка, послышала программа, да, псаны, ходи, солгов. Катанов тағы ортамақ школада прай пүржіс илігалты үгірінші-үгірінші. Школа зар күрзек
көглік сулас істілші, прайнима айланча, үгрінчелерде перемена тузунда ар-пер ойлас шүршелер. Өн сұроғларны бүгірға маңнан қаларға керек оларға. Хайпырелері теністе ойнерға маңнан шалар. Школада дөк өн хайық спорт хайландырылша. Тасқар майханча футбол, аймақ басқа ойнар ойнап шалар. Прайзына орын шетше. Спорттағы да шидіглерін санға алса, бұғдар хирғалы қалша. Спортзалда жоқ болса, шидігілерге шиді боқшылар. Футбол ойнап шыққан олықтар пастағы орын пүлі алғанар. Тегі жыл пастағы орынға алғанар оқ. Республикада жоқ анарулар. Олық үйренердің арызынды сұрыншылар қады. Ол қады жүршер олық үйренердің ады олықтар. Темазы болған футбол против наркотиков шақсы жа тема. Балашты қасық болғаныр, андармындар тартылбаныр. Футбол апырша Гертнер Йосиф Горч. Упазы республикадан алын жағы кружок берген аның сидегілер үшін Министерство образования дек олық алғыз. Школа дестенчеткан полган укручи олганарны шахсы ахсағыстыг алуқ шүректіг ептіг оңдайлық бөзі культуралық поларға көніктіршелер. Ол тоғыз пастаға кластан сығары апарылшы. Евгения Александровна Какова школада 2009 жылдан 9 жолын пастан. Шет укручының қолында сағам пастаға кластағы укрынжылар. Орықтар сонды ол укрынжылерінің көклілер кружогын апарып, олығыстырның пазы қызыжықтырның шаяшылар. Асша. Школада аймақ басқа кружоктары апарылшалар. Олсанда шахмат базы тобит кружоктары. Аны пасталық кластарының күрекшісі Дина Васильевна Тапоева апарша. Шоқтерға керек олығыстар базы қызыжықтар оға қынып шүршелер. Аймақ сенде ертіршеткен марығыларда аралысшалар. Шейдігілері бару. Полған апалы қосқынғыне бозының көңініне шағын келістірі кружок талап алша. Препалалар үзер түрдер кружок ашүрергі маңнан шалар. Теннис, танцевальный ханчам, паза, мен енетілі кружок чүршем, анды хығырчам, пасчам, газеттер, пістің школы чақсы, мен школыға хынып чүршем. Мен ханчам тақ пақтығы. Арығазы физик ат полыза, азыр хамжи фары шақсы. Ады шеринді мен полызам, аға туғаны пары шақсы. Икам, иңнің физик ат полыза, игер хамжи пары шақсы. Илнің шеринді мен полызам, Иже туғаны пары шақсы. Роман Таштандинов пизінші класта үгірінші. Оға шаяшы олағыз. Ол аймақ сенде үртіршеткен марғыларда ода аралысша позының ұзын көзітші. Музыкалын шқоза асықсар үз қати шүршем. Мені апар шеже аның ады Баргаякова Ольга Владимировна. Менің ежен тоғыншы учителі английского языка. Музыкальная школа, доминант преподаватель Ташкенова Юлия Ивановна. Рай инструменты на хакаске винившими. Чатхан, анан хомас, анан тимур хомас, хобрах. Мену гренах ханчам. Школа дыханах, пастан класса, он алты пала. Пастан анах класс. Мену нанджем Бельман Кирилл. Апас уйнившис, рыбалка паршис, хоккей уйнившис. Школада шақсы пілістегі тоғыстарана пазы ғүрінжелеріне қыншатқын ғүрінжелер істіншелер. Людмила Васильевна Канзычакова 1982 жылдан тоғыны пастанан школа музейін түстеріне олу қосым еткен. Ол үдік инетілі кружок пастыра олғынырнан аймақ тоғыстара паршы. Олсында істезік тоғыстарын. Постелін олуғылырға сөберенің тарқынын шақсы пілдергі оларыны сыбыры көніктірші. Олығыстар пазы қызы жақтар кружока қынып шүршелер. 1982 жылда апшағымның адайын су тұсқында пері келгіп, хакасының ұрықтарын апарғым. Апшағым Карл Марстан болған, анан анды алыр зінші шүрсі, мен ұрығы неме самовар, неме тербінір, андығы неме ұлық көздерден шуықты, ұлық тұстан сғары шеп пастамен. Анан 85 жылдан сғары, наверное, ол немелер праймынды. А школада инетілі кружок бас 2004-2005 үйредік жылында басталған ол.
балар кружока шурсханар. Анан пис мында аларзында шурсхабс. Пистын класс музейт вадалши, поискет вадалши. Кружока шуршын улганырдағанда ивлев шуршыбс. Анан улу кызлэдан шух бас фанда пистын шуртас шуларын көп немеде, мне подружники тылы немеде раскладушкада, анда шуртас шулары ша сон ша баларынан. Пасыпс, я пасы шуқтысы, анын кіздер я сумнарын бежіңдер. Сагалаков Андрей Чабан Михайлович бұл. Қой қатыр шыққан түсті, тербін табылдырдас тербін. Анын сол жықты школыға тартып келе берген. Иде школыға бозы сейлі берген. Пасы неме алып қырғып, жеп абызын бұлтыр сентябірға Виктор Шадиннің Пабызы қасы қоған үрген үстіруді аның. Еже пабызын қырғынды, мұнда сұрынған сұлнары баранды кесінді. Неме, медальары көзінің аның даже кетелі бір. Прайы пері музейге зейлі бергені. Алғысыға сақшым үйрешілерді, ұлғынырды, паза алдағы шүрті ғыжыларды. Музейді бізде шығырға бұл шытқан үшін. Қанзычақов Людмила Васильевна қайда-қайдар ол ұқтоқ сет салған ол. Қатанов алдың историяда шоғыл. Бізаны қайда көрбепіз бар, неме келген бір пішік. Бар Шенесейский губернияда Улус Катанов пазы бірден еме шоғыл. Школының да пастағы пішіктері шоғыл. Бірай аны көместен чип, қайты-қайдар ұлық тұқсет салғаным. Бірай темаларға аның паранды. Катановтың историясы бар. Ұлық шабылғының историясы бар. Ветераннардан ары қайты-қайдар көп тоқсет салғанда, вот анда уголок на көрген болазар, ада шер субыс үшін, ол ветераннарға уголок юбилей кеткіпс, прай ол Людмила Васильевнаң тоғыза, хада бұл сперген алдағы күрөтші, мұнда түрен ол Захарова Нина Николаевна, ол аның пенсионерам, пенсионерде болза, ол жастықта болза, ол Стэнпаша школада, вот ол көп болсыған, база алдағы шон, Прайзы болсыған. Амда келшілер, амдары қадығы немелер, ергі немелер ақыл келшілер. Алындағы шыл бастағы орын алған, как музей байуы славы. Олы темаға етпіскіп, сол басты көнің нашылып отыршы. Немезі пістің мұнды сеттік сынысты кабинет ашетпен же, школы күші жүгіз. Палыр саны көместің өз бұтыршы. На школада кабинет етпірігі болсы беріпс, прай коллективтің шептіз болыпс, та беріпс. Анын материалларын көп неме то найырып ше, ше тартып. Ампюл Брюхановтың адының ветеранға неме соревнования ештіргенір футбол үрнеместі. Көп тоқ сейілген прай ол анды үгірші парды. Ол анағандарын тел бұтыршы. Олғынырның шаяшылары назапалыр үшін үгірічілер көп күс алшалар. Ус қолар құржока қынып шүршелер, мұнды үгірінжілерге аймақ басқа тоғыстырына оның, шазының, нинжедің, шептірінің, түктің, аныңда басқа немелерінің шайырға прай оңдайлар көріл барғанар. Оларының тоғыстары кізі қаран үріндіршелер. Урок технология пірші ме, базы құржока пашым. Ус қолар түкіржок мені адылшы. Бұлырды біз урок технологияда көршепс, маңынмыз біз ұс қолыр күржоқтарды бірай ертіше біз. Бұл тоқыстарды, бұл тоқыстар біздің 5 елдің неме тоғызы болшы. Мәні неме 5-6 кластағы балыр неме методы наизывы нет падылшы. 5-6 класс еткенір мәні. Еледі үйірі тоже көмесі вереме барпысқан пыстағаны, но ит балға пыстағаны. Бұл пыстаң адылшы неме декупаж адылшы. Мұнда только ергі тарелка болзы біре. Ады столовыйдан барпысыры болшы біз. Ергі тарелкалар болзы, олар бізге першілдіріні. И мұнда неме акриловый краска, и болшы, и двухслойный салфетка етілші. Двухслойный салфетканы. Балылыр қыншылыр қажын тоқыстары қапшыға көрінізі. Үйір тоқыс бұлзы олар еркісті болып барысы оларға мұнды. Қапшыға тоқыстың немедісі етіпіс немедіпсі біз. Базы біздің программада бар вязание крючком болшы. Уроктарды біз основной виттерін етіпсі біз, үйгірінісі біз. Ана постары үйгірін алған сонды көріп, неме алғылы болшылыр. Балар интернет сері көріп,
лебединый лебедь немед болганар пу ромашка твадлся пу тохсты мина хзелс он глаз то постан чарзн тосканде сомга сурпсан зубсхабс всероссийский конкурс хара анда икенче орын алган пужил икенче орын алгыбыз Асыкс районунда өрүнүштүк балдар өрүнчүлөр мына балдар ыкынып ичилер бисер ул мындай яркий шарык көрүмдүр мында ходить ирга моторика түшлөргө моторика развивать бул терпение булсун мактук токс макташы мына бул веерди улар биздин мында школада Тургеневский вечер болгон Тургеневский вечерге веер иткенер балар итип вечерге анып саны выставкага жазыпсыз. Кем бидей күйіп, иди болған за насыйлызы мақтып, бабы жейлер ойжылар мақты золарға қынық, аны қостар етсіқшылар. Үгірінчелер школының шүртозында өткен араласырға қарасшалар, өнетін олғанырының шөбі төстілген. Олар шилығылар ұдайыртырып, аймақ сұрғыларын өзіріп, жарадығылар алшалар. Ол тоғыстан үгіріче Ольга Владимировна Баргаякова маңнан ыстық ұстопырша. Балалар школада күн тозып олсалшалар, бірде ебзер нанырға маңзыры бенжалар. Болғына бала айғыз жаңнеме табылыдыр. Олғынырда ұдыр көдір, шылы қайшалар, спорттаң айғыз бенжатсан, қынзан тел бақсал. Школада үгірінчілерінің хазин пектеріне өн хайық салылша. Үгірінчілеріне тадылық шистан екі хате азырапшалар. Шуға шүртіп шытқан сөбірілерге дөк алынша оңдайлар пирілчелар. Школада посткибірлерін, постілін қайралап қаларына өн хайық айландырылша. Қозы жоқтерға керек 2005 жылдан басте, асқыз айман зар келшеткен ұлық алшыларыны, ол санды қырық озарындағы алшыларыны, олар сыбырып, қос кебірлері қостыра ұдырлап шалар. Москвадағы шонарды ұдырлап, ұдырлай келсе, Рос обырны зорды ұдырлап, кемнерді ұдырлай келсіккен Совет Европы, Англиядан профессорлар, Голландия болған, Германия болған представителер, конечно, Северная Ирландия болган я, улар Америка болган я, ул жона дурлуй келсканда, тадар жона көрүп, өрүк барганын хайтык түшүптү жон, хайтык кухнялар бу жонун түшүзү бир олаханда ден супер кухня переводу анда да ректор ХГУнун Кузьмин болган бит, ул бастагызына уларды хады келген болганынын Мынжы шериф салам жатадыр жерін, мінді талықын пірдеші бемді. Ана бұзы меге благодаршыны письмостыр. Ана сонды Брежне зарубежедан күпалыздар дүрлі келсе. Николай Федорович Катановтың шазына ол күнді келген Брежне зарубежедан күп кізі база Москвадан академиктер келенлер. По школе зарылды, кірігі зақыншылар Катановтың адының. Хади Катановтыға школы шықты паршымынды. Ақиға кізлер шоқтаранды оқы іпті бет. Ол профессорлар, пасеушыларанды Татарстанның кізлер бұланыр. Біздің оғалуқтар тадырынан паслығы ұсылығы сұрай. Найтшықын өдек, четіпші Катанов шерінді бұл, оғаның школында бұл үйірінді біз тілерінші, венчетірлер түші тадырының бұнемелерді сезін ұқшым. Москвадағылар дедір қайтық ебдегі осығыс түршілердің ұнды ғайыстық түші қайдың мінді сілігі балар тапылғызар подиумға балар специально тапылғызар я түсіріп жүрді мен жем бістің бозыпстың баларыз ұдырлы келіскін мінді де ергі школы болзып біреді өйедбік жүзің айлы ергі школы Үгірічілер олғанырны шылсай аймақтағы республикадағы тексі Россия базы телекайсиінінде ертілшеткен олимпиадаларда, конференцияларда, форумларда араластыршалар. Шоқтерға керек үгірінчілері шақсы орынырға тұрысшалар, шеңістерге шетшелер. Диана Тапоева школының шарық шылтызағы Москвазар ұрық ашырып шалтырама шидеге шеткен. Ол Хакасиядан Россия сиінінде ертшеткен Алнынзар халық наука форумында Арласхан. Диананы форумға орыс тілі үгірічізі Вера Николаевна Чебадаева темнен, үзінші степені лауреат дипломынан сыйықтатқан. Мен пастағы класты сығары школады үгірен пары. Пістін класта төрт кізі. Класс ұстағы жызы Полча Ирина Ивановна Монгуш. Школады сығары піс аймақ пасха концерт, спектакль
Экскурсияларға чүрчебіз. Пүл мен школа тосча. Школа менің ингне чарх тузум. Менің чөремді хажанға да халар. Школама үгречелеріме олух алғыз чітірче. Катановтағы школа шүзер саблық кізілерге шоласхан. Мында үгренчелерге терің піліс бергенар, амда пиршелер. Школаны тосхан олғыстар, остақ-пастақ тоғыстарының пасте аймақ жерлерді тіспеністен шелер. Школазар айланып, тіспеністен чіткен үгренчелері дек аснеместер. Чоқ тегі сақчын тузымын завычымның ары. Минаша Светлана Владимировна школаны тосхан. Мен аны ши тұсты өгірдігі маңындығы мұқы математика текшері өгірді пендіздім. Математика сарындар чөт парбану. Барпысқан рус кезі көтература сарынды кішігден ұқ сезіністік болған қиға жа қыз жақ есе. Олғыз жақ келген біздің школы за, қозның өш балы жақаның. Оға шақсы толқылық зауч школының. Отын мені звездочка жағам. Антық зауч болған болза, сеттік болады шық. Устоғы же позы шалығызан пірдене шедіге шет болғыз. Хадды тоқ жұтқан өгірөтшілер, менің күстігі өгірөтшілер, олар постары сіріншілер, олардан шөптес білшем. Шөптес күн ол шақсы болар. Шақсы шедігілерге шетшіскен кізлерді позы бұдырға немедің пыстың материалын стимулирование бар. Олар тоғын мылғызын, паркелгізін Москваза, физикадан бастағы орны ал болдың пүл. Проблемалар болған жа, ал болыңар олықшыны. Программа болба да бізі шет үгірөтшілерге натура. Лыка үгірөтшіге, как Евгения Александровна, базы Вера Николаевна, ол программа қырығы маңымға біз. Қайтақта на технологиялар үгірді керенге керілзінер, ше үгірөтші шоқ аның тұзозы хажанда болбас. Бәде алдағы үгірөтшілер өмесі бір шөптік, үгірінжелеріне көздім болып түзімнің үстін баршақынарында балалар, андағоқ, шақсы кізілер боларылар. База школа мұның мандар бүдеклі өңнің тұрзон, шақсылы шейдігілерге шет тұрзон. Қайдағда тоқс кәм түзімнің барзын сақты кізіні ол ұлғанардың шейде. Ұлғанардың шейде оламық шақсы болып отырзын. Олимпиадалар, конференцияда, еңі артық неме ол неме дар. Бұ единый государственный экзамен, базы основной государственный экзамен балар шақсы тұтысын. Ол еңі әндігі пешелін шыткан, может быть, үйірін шыткан тұрсам, шақсы тұтылы болзындар. Базы қасық болзындар балар. Балалар қасық болзын, үгірөтшілерім, тоғын жыларым қасық болзын. Мұндық аршылар да, олар орыстына жоқымызда конкурентіна способны болзынар. Бос біздің ол шедевс, ол ғынырдың рынықты қиға жақ болғанар, күстіг болғанар, пай болғанар, қасық болғанар. Базы шеттер амғы ағырық болбанар, қасық кізінің балары қасық түйреш, қасық сөбірелер қозылзын тадырларға. Бірай Катановтағы шонға, Әже бабаларға, қады тоқ жұшқаны күрекшілеріме, тоғын жыларыма, наш қолы астырған жолға чәрешік, анаң ұқы артық сырын ешкісіп тоғынырға.